Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar tedwilt-agi-nneɣ, akken i nuɣ tanumi, yal tadwilt nettawi-d asefru, ama d asefru n zik, ama d asefru n tura. Tikkelt-agi ad ɛerḍeɣ ad wen-d-awiɣ yiwen usefru n yiwen umedyaz i yeddren di tallit-nni Iṛumyen, wagi qqaren-as Muḥend Saɛid Awagenun. Asefru-agi yellan di sslam, s talɣa nniḍen, kra n yifyar kan deg-s, ahat ad tt-id-tɛeqlemt, tura umi t-id-awiɣ, ahat ad tt-id-tɛeqlemt, atan ihi di lebɣi-nwen. Seg Sabaw ɣer Tburga, seg Sabaw ɣer Tburga, lmal akk yura, rnan arrac la ttṛebbin. Imeqqranen deg At Ɛemrawa, ṣṣabun tarda, učči d ssmid di ttneqqin. Win yufan abrid ɣer trewla, yeqqim di tmurt-a, ma ixeṭṭa-t ur t-yeḍlim. Win yufan abrid ɣer trewla, yeqqim di tmurt-a, ma ixeṭṭa-t ur t-yeḍlim. Tɛeqlemt usefru-agi, asefru-agi d asefru ideg d-yesqucceḍ Lwennas asefru-ines. Nnan win yufan tarewla yeqqim di tmurt-a, ma ixeṭṭa-t lher yuklal, ma xeṭṭan-t lher yuklal, deg taɣect-nni imi isemma Regard sur l'histoire d'un pays donné, gar tuɣac timeqqranin akk n Lwennas, tesɛa 45 dqayeq. Ssarameɣ yeɛjeb-awen usefru-agi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-awen talwit ar tedwilt i d-iteddun. Afud igerrzen, tanemmirt-nwen imi d-tefkam tameẓẓuɣt, anṣuf s iwenniten, s les commentaires ara d-tefkem, ǧǧiɣ-awen talwit ihi, ar timlilit.